Mga inigugma kong kabuktuan, yan ang adlaw o yan ang Domingo, aton kinsasaorog an Fiesta an Sagrada Familia. Pamilya ni Jesus, Maria o Jose. Ang istorya mahitungod kan Jesus pagkawara o paghiagii dito ha templo. Sugad gihapon han istorya mahitungod an iya pagkatawo, iningatanan mahitungod an pangilalan ha iya. Kariksid ng mga inigugma ko nga kabuktuan, didahan pagkatawo han aton Ginoo, sugad man hiniya ng aton selebrasyon, aada igin papakita, hinugod ini nga Ginoo, hinugod ini nga Jesus. An iya ikadosi na nga panuigon, kumo usang nga Hudiyo, nga bata, Jesus nagtikang na han iya puruhaton. Karuyag singon, nga hiya tinutugutan na in pagbasa ang santos nga kasuratan ha sinaguga o kinikilala na kumo usa nga nakuha han iya lugar, idahan komunidad han mga tawo. Tungod hini, tama na nga kaangayan umupod hiya ngadto ha Jerusalem para han fiesta han paglabay. Kundi ano ang iginpapahayag hini? Nagpapahayag hini nga iya kinabuhi itinutubyan niya ngadto ang pagbuhat ang kaburoton ang iya langitnon nga amay. Para kan Maria, usa na liwat ini nga bahin idahan iya relasyon ngadto han iya anak ug dugang nga imbitasyon in pagpamalandong ang mga ginbubuhat han Dios idahiton iya kinabuhi. Dinhini nga mabalhinon nga kinabuhi, diin ang pagkilala nga haw ang pamilya ni nga dahin sitwasyon na sugad-sugad in napipiritan. Tama na nga panahon han Pasko, magsasaurog kita ini nga piyesta ang Sagrada Familia. Kundi may ada mapakiana, ano god ang masisiring ang imahin han Sagrada Familia han Nazaret ngadto han moderno nga kalibutan o ngadto han mga kag-anak nga nakikigbisog didahan mga problema ha kalibutan. Ni Maria nagtutudtuhaton hin leksyon mahitungod hin pagtuo nga ada habuhat. Ni Maria nasabot han eksperyensya han kapurian o mga pagdumiri o rejection, kundi ang atanan nga mga sirkumstansya ang iya kinabuhi, ipinubutang niya ida mga kamot han Dios o nagbubuhat sumala han iya pulong. Ang pinaka makusog nga imahin ang paghigugma han Dios, amo ang paghigugma han kag-anak ngadto han ira mga anak. Kita amo ang mga anak han Dios ug ang lugar nga aton kinuupyan amo ang aton nga mga pamilya. Jesus nahibaro han nga tanan mahitungod han paghatag han kalugaringon ikang han iya pamilya. Amo ini mga inigugma ko nga kabuktuan ang kaangayan naton liwat pamalandungon. Kita nga nag-uukoy didahan pamilya, masugad ang aton Ginoo. Ni babaro kita ang mga pag-upay nga mga butang, mag-upay nga mga pagturunan didahiton aton mga kag-anak. Nga ni babaro kita kung ano ang aton sadang buhaton. Kumom mga miyembro han pamilya, ang labinagod, miyembro han panimalay
an aton Ginoo. Miyembro an aton singbahan.